Bru bai choroi phehlai thing yo, Bru pho chaya ong ya, choroi pho chaya ong ya hing ye sa ha chini bubagra. Akhe bo phehlai rinai tre brouh se hing ye sa ha, nrao nainai di video footage. Bru और चोरे के बीच में प्रॉब्लम कर रहा है। वो लोग ब्रू भी नहीं है, वो लोग चोरे भी नहीं है, कोई और। जो लोग हम लोग का क्रिश्चियन हिंदू में प्रॉब्लम करता है, they are not even Hindu, they are not even Christian. जो मुसलमान और तिपरासा के बीच में प्रॉब्लम करता है, वो लोग मुसलमान भी नहीं है, तिपरासा भी नहीं। उनका इंटरेस्ट है कि हम लोग का अंदर सोसाइटी में, dopha में डिवीजन। आप लोग यंग हैं, यंग चोरे एसोसिएशन। यंग का काम है to be brave, but not to be emotional. They play with our emotion. I appeal, all of you all go to church. आप लोग चर्च जाता है, गिरजा जाता है? Do you go to church? Yes. Which, anywhere in the Bible, कहीं में भी बाइबल में, कहीं में लिखा है वायलेंस? नहीं। बाइबल कहता है, love thy neighbor, अपना पड़ोसी को प्यार करो। और हम लोग, आज संडे है, हम लोग चर्च गए। I am not a Christian, but I believe in the gospel of truth. आज हम लोग चर्च गए, there is a church here. After coming out of church, church से आने के बाद अपना हाथ दिल में रखो। You read the Bible, my Qatar, some people say. आप बाइबल पढ़ता है, बाइबल में there is no room for hate. I have seen आपका जो रिक्वेस्ट है यहाँ, मैंने देखा है। और यहाँ आने से मैंने मुख्यमंत्री से भी बात किया और इस गांव में पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए, हमारा ब्रू के गांव में पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए। और मैंने चीफ मिनिस्टर से बात किया है, हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ में है, हमारा पूर्व रजत पंत है, हमारा नेमी दारलोंग है एडीएम, और इन्होंने एक चिट्ठी अगरतला में भेजा है कि जितना भी घर जो टूटा है, जिसका भी घर में जो कैटल था, किसी का गाय था, किसी का बकरी था, कहीं में कुछ और था, वो नुकसान हुआ है। जो लोग आसाम में 237 परिवार जो आसाम में भाग के गया, आज वापस आ गया, उन सबको हम लोग कॉम्पेंसेशन देगा, ये गारंटी बात है। Bubagra Reang आज आपको बोलते हैं। किसी के पास कॉम्पेंसेशन जो आसाम से आया है, जो भाग गया, वहां में 5000 होगा। किसी का घर पूरा जल गया, पक्का घर, थोड़ा ज्यादा होगा। किसी का आधा टूटा है, कच्चा घर है, थोड़ा कम होगा। लेकिन लगभग मैंने मुख्यमंत्री से खुद बात किया है और मुख्यमंत्री ने मुझे खुद बोला है, 15 से 20 लाख रुपया वो लोग कॉम्पेंसेशन में सबको मिलाकर, सबको मिलाकर 15 से 20 लाख रुपया आपको जल्दी से जल्दी देगा। ये स्टेट गवर्नमेंट को कमिट करता है। और हमारा सीएम यहाँ में है, टीटीएडीसी के पास यहाँ में आपने डिमांड किया है पानी, water, drinking water, road, drinking water TTAADC के अंदर नहीं है, it is not under us. लेकिन TTAADC is planning to make water tankers. और मैं जानता हूं कि यहां में तुई, हम लोग का लैंग्वेज अलग हो सकता है, लेकिन तुई हलाम में भी वही है, ब्रू में भी वही है, देबबर्मा, जमातिया में भी वही है, तुई। tui का प्रॉब्लम एक ही, सबका एक ही प्रॉब्लम है। हम लोग उसका समस्या का हल करेगा। I will personally look into it. और TTAADC का CM के अंदर से, विजय रांगखोल, पू विजय रांगखोल के अंदर से हम लोग भी अपने फंड से हर परिवार जो आसाम भाग के गया, जिनको नुकसान हुआ है, हम लोग भी अपने तरफ से 2,50,000 रुपया अलग से हम लोग देंगे। I love all of you. मैं आप सबको प्यार करता हूं। इसके बाद मैं अपना जो हमारा ब्रू है, हमारा रियांग है, मैं उनके पास भी जाऊंगा। और मैं अपने ब्रू को भी प्यार करता हूं। हमारा जो चोरई है, you are my blood, you are my family, you are my children, and the Bru people are also my children. And as a Reang, as Bubagra, I request, मैं आपको हाथ जोड़ के, मैं हाथ जोड़ के आपको विनती करता हूं, रेंग को मत बोलो कि मुझे ज्यादा प्यार करो, उसको कम प्यार करो। रेंग या बुबागरा या महाराजा, सबको उतना ही प्यार करता है। रेंग कभी नहीं देखता कौन बुरुई है, कौन सेकला है। रेंग कभी नहीं देखता कौन चोरई है, कौन रियांग है। रेंग कभी नहीं देखता कौन क्रिश्चियन है, कौन मुसलमान है, कौन हिंदू है, कौन बुद्धिस्ट है। रेंग सबके लिए एक होता है, बुबागरा सबके लिए एक होता है, महाराजा सबके लिए एक होता है। और मैं यहां शांति के लिए आया हूं। I have come for peace. I have come to pray. And I urge everyone, यहां मैं सबको, जहां में जिन जिन का घर टूटा है, जिनको नुकसान हुआ है, जिनको आसाम भागना पड़ा, मेरे तरफ से मैं माफी मांगता हूं कि मैं देर से आया, लेकिन मैं खाली हाथ कभी नहीं आया। हमेशा आया तो कुछ देने के लिए। हम लोग तिपरासा, और तिपरासा कभी तिपरासा नहीं होगा जब तक उसमें 19 का 19 दफा एक नहीं होगा, 19 tribes। हम लोग सबका नाक चपटा है, बुबागरा का नहीं, रेंग का नहीं, लेकिन हम लोग सब एक। आज अगर आपका गांव में पानी नहीं है, तो हमारा रियांग का गांव में पानी नहीं है। आज अगर आपके पास नौकरी नहीं है, तो वहां में भी नौकरी नहीं है। अगर यहां में बिथी नहीं है, दवाई नहीं है, मेडिसिन नहीं है, तो वहां में भी दवाई नहीं है। अगर यहां में मलेरिया से लोग मरता है, तो वहां में भी वही है। अगर आप लोग यहां से अगरतला जाएगा, यहां से आप लोग दिल्ली जाएगा, यहां से आप लोग बैंगलोर जाएगा, you are a young Chorei association, कोई नहीं बोलेगा आप चोरई है कि आप ब्रू है, सब बोलेगा आप लोग नाक चपटा, बुकनी मारा है। हम लोग का परिस्थिति है, हम लोग का कष्ट है, और आज हम लोग इतना गरीब क्यों है? Why are we so poor? क्योंकि हम लोग एक बीच में लड़ते रहता है, मुनखाट नहीं है, थानसा नहीं है। Right? Please, I request, दिल से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आप यहां में आपके बीच में आपको पूरा जिंदगी आप लोग को आरकानाट नहीं करना है। किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को लॉयर बनना है, किसी को एनजीओ करना है, किसी को इंजीनियर बनना है। फ्यूचर जनरेशन को उठना पड़ेगा। यहां कितना बच्चे लोग हैं। जब I see Ruben Ranglong, सब जानता है रूबेन रंगलोंग। जब मैं यहां देखा, मैं देखा नेमी दाडलोंग को, हम लोग का है, I feel proud. एक टाइम था कि हम लोग के पास we had nobody, कोई नहीं था हम लोग का प्रशासन। आज हम लोग निकल रहे हैं आस्ते आस्ते। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि खात है, थानसा है, वो खात है। तो मैं अपील करता हूँ, like everybody who wants peace, किसको शांति चाहिए? Young Chorai wants it or not? I will give you peace. मैं आपको शांति दूंगा, मैं आपको सम्मान दूंगा, मैं आपको अधिकार दूंगा, लेकिन in return, please follow the path of the Lord, follow the message of peace, and I will take, ये जो हमने आपको बोला है, यही मैसेज। नेता लोग आपको कुछ और बोलेगा, वहां जाके कुछ और बोलेगा, लेकिन Reang, Bubagra, महाराजा जो यहां में अपना चौरे को बोल रहा है, वही बात जाके अपना ब्रू, अपना रियांग को बोलेगा। मैं वहां में भी वही बात करता हूं, आपके सामने भी वही बात करता हूं। मैं हमेशा अलग अलग जगह में अलग अलग बात नहीं करता। So, सब लोग for 30 seconds, 1 minute के लिए खड़ा होके साइलेंस कीजिए। For 1 minute. Ruben, can you have the time? Yes. For 30 seconds. Just 1 minute. आंख बंद करके सोचो, आंख बंद करके सोचो, यहां में मुस्लिम हो, क्रिश्चियंस हो, नॉन हिंदूज हो, आंख बंद करके 30 सेकंड सोचो, आपको क्या मिलता है? शांति मिलता है कि नहीं? 30 सेकंड, सिर्फ 30 सेकंड, आंख बंद करके, please reflect. Please start now. Time start now. Yes. God bless all of you. शांति मिला कि नहीं? और आज से 1 घंटा पहले सब लोग के दिल में दुख है। I have come here for peace. मैं शांति के लिए आया हूँ। I love all of you all. Belai no hambai. What do you say thank you? Karayasan. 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 I love all of you all. Tripura wo ni keha takhu Ajit Debbarma no select khe ha World Kickboxing Champion thongnaima baoh ye Egypt wo. প্রথমে আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি অজিত দেববর্মাকে। এটা অত্যন্ত গর্বের বিষয় যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মতো একটা পিছিয়ে পড়া বলবো রাজ্য থেকে এইরকম একটা আন্তর্জাতিক আসরে সুযোগ পাওয়া। আমরা জানি সোমদেব দেববর্মন আমাদের, তারপরে দীপা কর্মকার আমাদের খেলার জগতে ত্রিপুরার মান উজ্জ্বল করেছিল। এখন এটাও একটা নতুন সংযোজন অজিত দেববর্মা। তো আমি শুভেচ্ছা, আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং সাফল্য কামনা করছি এবং সাথে সাথে এটা গর্ববোধ করছি যে আমাদের রাজ্য থেকে এরকম সুযোগ পাচ্ছি। যে কথা আপনি বললেন যে আর্থিকভাবে খুব দুর্বল, যতটুকু আমার মনে হয় যে আমরা সবাই মিলে যদি অজিত দেববর্মার জন্য আমরা সবাই মিলে যদি একটু চিন্তা করি, তাহলে আমার মনে হয় রাস্তা বের হয়ে যাবে। তো দেখছি ব্যক্তিগতভাবে তার জন্য কি করতে পারি। এমন যদি কোনো প্রয়োজন হয় যে আমাদের কথা বলতে হবে স্পোর্টস ডিপার্টমেন্ট বা কোনো মন্ত্রীর সাথে, সেটাও আমরা ইয়ে করব। কাজে আশা রাখছি যে আসা যাওয়ার জন্য তার কষ্ট হবে না। আমি আরও শুনেছি যে 13 তারিখ দিল্লিতে রিপোর্টিং আছে অজিত দেববর্মা। তারপরে আরও শুনেছি যে আমাদের আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি উনি 17 তারিখ অজিত দেববর্মার সঙ্গে দেখা করার জন্য সময় দিয়েছেন। তো যে কথা আপনি বলছিলেন যে যাওয়ার জন্য আর্থিক অনটনের যে ব্যাপারটা, সেটা মনে করি প্রধানমন্ত্রীর সাথে দেখা করার পরে অজিতবাবু নিজেও সেই বিষয়গুলি বলতে পারে। তারপরে যদি প্রয়োজন হয়, আমিও কথা বলবো। Tripura ha wo poila Tiprasa sandal factory khulau ha. Abo factory ni mmung ong ha Yapai. Bo factory khusamo zaga ong ha Teliamura wo. Bo Yapai factory khulau thing yo chini CEM bromnang Sir Purno Chandra Jamatia tongsing ou, akhe bromnang EM Sir Komol Koloi tongsing ou. Akhe takhum khorao nrao Yapai factory khulaumo program ni video no sa nai ye nailai di. Ni kaisa stall rok khlaiwi, boni production ni manwi rok no aro bo available khaima, boni bagwi le chwng CM sir bai kaisa salna, boni bagwi le chwng chesta khainai. Hingkhe phainai sale CM sir bahai khe teibo bono chubai mannai chini takhuk okra Animesh, Rajesh Jamatia no chwng abo sa phiyok nai. Hingkhe takhuk tei bukhuk song, hingkhe olpo no haino hai ma sanai, hamjaklainani jora, chubalainani jora, bahai khe chwng bai chwng kha riyalainani jora, hingkhe chwng paijak, chwng pailaikha hingkhe se, chwng kok pirkha hingkhe se, chwng chini lukurok saimannai. Hingkhe tini ni simi bo bo haino kok pirjak sinai, chini aboni bagwi chini media rokno hambai, tini simi hingkhe Tiprasa rok bo saiman sinai oro, Hodrai Khampar o kaisa, obo hai khe chini borok ni kaisa yaklak ni industry ni achai khe je chikon mikon dukan ri tongnai rok bahaino, yaklak phalwi tongnai rok bahaino oro phaiwi boni thani wholesale khe tlangwi phalwi man phaidainani bagwi bo ang koboknai. Hingkhe aswk kok narwgwi no ang jotono haino hai hamjakma tei chibai yapharwi ani kok oro no mwthakha, khulumbai khulumbai kha. Belai belai kheno hambai chini special guest wngwi phai manjak phaijak Honorable EM Mwchang Komol Koloi. Ang khe phainai chwng tabok tini ni program ba panda no chengse rinai ba inaugurator Honorable CEM Mwchang Purno Chandra Jamatia sir no ang koinai chini bwskango kok nangkani bagwi. Belai khe hambai. Puila o tini ni achukphang tei bo phai manjak, phaijak chini EM borom gwnang Komol Koloi, chini Motha ni wngwi phaisok phaijak Dharamjit, tei bo oroni malik, nokphang, Yakla Yapai Private Limited, tei bo kamini chokdri, parani borok jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yaphar. Tini belai khe khatungmani sal. Chini oroni Hodrai Khampar ni wngwi kaisa itihas chini Tiprasa ni bisingo. Chwng agi juta company, kangkli company, omo hai rok khe phataro no se nuklai nai. Tini chini oro bo company kaisa kwtal wngkha, industries wngkha. Hingkhe chwng bono bahai khe chuba lainai. Chini Tiprasa ni mwkhang chwng rwnani bagwi chwng bahai khe chuba laima. Bono chwng uansuk laini nang. Chwng tabok o amchai o simi si chini Tiprasa prai 30 ta 40 ta para tongo. Chwng protiti 6 mas, proti 6 mas ontor chwng joto no juta kaisa nango. 6 mas hingkhe se chwng juta ma slai o bazar o je paimani. Mane chwng bosoro duita juta nango minimum. Chwng hai hathai hapung kanai rok hingkhe tei se nango, dai tei se phita rok choi pai o. Kwtal nawi mas kaisa hingkhe se bolongo miya phai phro hingkhe choi se pai o. Hingkhe onek somoi o kaibrwi kaiba pha se nangmani tongo. Hingkhe chwng kainwi no hisab khaikha hingkhe se bosoro 200 taka chini khoroksa khoroksa o thango. Hingkhe chwng omo hai khe ma uansuk nai je chini Tiprasa no chwng no tisa nai. Hai hwnwi uansuk lai kha hwnkhe chwng chini EM borom gwnang, chini EM samani hai, da Komol samani hai. Chwng bai chwng pailaiwi chini o Rajesh Babu no chwng indirectly chubawi mano. Nwng extra bono chubanai hi rang rwnani nangya. Just nini nangmani. Nwng bazar o je tabok nangwi paiwi tongmani no chwng boni ro pailai sinai aswk si. Tini nailai kha boni, mane, different type of quality chwng nugo. Bazar o je first quality chwng 150 taka ba 170 taka omo hai ma rok, khadim rok hin chwng na hai khe 185 taka, omo hai rok chwng slipper ni dam ma rok. Ye tini, chini oro chwng kok salaimani bisingtwi sai mankha, boni best quality Lion, Lion ni logo gwnang. Bo hwnkhe bo bazar o 150 taka rok hwnkhe phalnai ba 130 taka rok hwnkhe phalmano. Omo hai hwnwi sa. Hwnkhe bo market price tabuk phano thik, thik khaiya kho, bo bwswk percentage, bwswk jora, je wholesale painai rok no profit rwnai, boni upor bo depend khainai. Hwnkhe ang koinai muchungo, tini ni simi o amchaini lukurok, chini yang rok bo ma hai khe chwng oboisoi phainai, chini yang ni bo, ayang ni juta phalnai rok bo tabuk phaibai nang thung, wholesale hisabe pai thang thung. Omo hai khe chwng joto no chini je market o juta paimani hai no oro bo different type tongo hwnkhe chwng bono no pailai sinai. Hai hwnwi chwng uansukni nanglai sinai. Aske chwng bai chwng chuba cha kha. Chini oro ni rang chini oro no pai sinai. Kwbangma chakri khainai tongo, agriculture khainai tongo, borok joto no phataro chini rang no tongwi rwi. Tini Teliamura bazar o thangwi, Khowai o thangwi, nini Kolampur o thangwi chwng chini rang no aro tongwi rwi. Ba Agartala o thangwi tongwi rwi. Hingkhe bono chwng oro no tonglai kha hingkhe chini economic, chini GDP chwng growth khai mano. Hingkhe bobo boni company no teisa kotor khaiwi tabuk je nok bwsa tete tongmani, tini bo salo 40 ta 50 ta je production khaimani, omo sufficient wngya khanai. Ulo bobo labour nawi, oro chakri nawi teibo salo bai khe 1000, 2000, 3000 omo hai khe boni production no increase khaimano bobo ma uansuknai, chwng paikha hingkhe. Tini bobo joto jonogon no khulok rwani bagwi bobo chesta manana. Hingkhe hani bagwi mo belai khe khobor kaha, koktwma kaha, tini hai salo chini Hodrai Khapar ni wngwi chini bisingo kaisa industry, slipper ni industries achai ha, yakla ni industry, omo belai ma chwng chubanai, nangkha hingkhe chwng tei bo boni financial ba chini boni stall bahai rokno chwng uansugwi bwskang phainai salo, boni market no teibo develop khainani bagwi jaga rok nangkha hingkhe chwng jaga rokni bo bebosta khainai. Jodi bo Khumulwng amchai rogo, phainai salo boni company no teibo omo khainai, set up khainai muchuk khe. Hingkhe ang kok kwbang saya, jotono ang koinani muchungo, chini yapai juta no chwng khoroksa tei khoroksa kok salaiwi chwng kok ma pilainai, jehetu chini bobo tabuk industry chengro ba advertising ni khoros boros rok aswk khaimai ya wngnai, chwng bai chwng si ma khainai. Tani hingkhe khoroksa doctor kaha, khona oro Teliamura o hi chwng skin ni doctor bo kaha hi, khoroksa naijak phai para o saphai khe, o skin ni naijak ni hingkhe si dugan pado chwng sa khe, khona doctor si ham le hi sai ma rw. Kunu poisa maya oi si bono promote khai ma rw. Tabuk suppose roni chini doctor kaha, Atul Debbarma, nirok joto no sai mano MD. Hingkhe boni oro naijak kha hingkhe medicine ni hingkhe hao. Chwng joto salai, joto thabo thangwi thabo hao. Bo doctor kaha. Thik bo hai khe chwngbo chini yakla omo oro jaga manthogo. Belai kaha. Different type of nini tamo quality tongo. Chwng salai kha hingkhe daiti no spread wngnai. Omo bo si chini advertise joto ni sai hangko. Hingkhe joto no hambai, khulumbai kha. Uttarakhand no keha bus 14 passenger kanaima lama wo cholai ye tong phuh wo, himba destination no thanng ni thanng ye tong phuh wo, askasa mani lama chome jang wo haphung ni ha khuhkhlai phai ha. Haphung ni ha kouhkhlai ye phai khe driver abo no nuhsao ye direct maha pochung ya mani bung reverse khe ha, akhe abo 14 passenger ni praing no mthang ye laruh ha, akhe brang kaham khe no kaham krung khe no dera ya krung ya khe brang safely brang aro zaga ni knoih ha. Akhe takhum khorok tini baoh le bo sa no malai nai tre keha video wo khupo kaham bai hamya khnai tongnai bo ye subscribe khe di Kaubru Khupo 24 YouTube channel no. Akhe takhum khorok ang tini ni video nrao no sumung sum su Kaubru bai, original Kaubru bai sandal himba chappal mtuima le correct, yakhla, sandal, chappal, akhe tre tongmung khe nrao comment section wo sai khnari tha pho di himba right answer le kma nrao uaingsouh ya no siri ra di. Khakchang ha joto no.